The Magic Book. Zara. Ayah, you are the best. Ayah, you are the best. Nah, itu salah satu dari dua contoh judul cerpen yang pernah dibaca oleh kawan-kawan kalian. Nah, dengan membaca cerpen itu, selain kita menambah wawasan, ada lagi dari Ahwat jawabannya mewakili manfaat dari membaca cerpen. Menambah wawasan sama dengan menambah ilmu. Ada lagi? Asia? Ayo, berani bicara, ayo. Opi? Ya, kalau tidak ada yang tahu, Ustazah jawabkan sendiri. Nah, dalam cerita pendek itu kita bisa melihat tema. Nah, tema itu adalah isi. Nah, pokok pikiran yang mendasari Nah, kalau kita baca cerita anak yang temanya tentang persahabatan, kita bisa mengambil manfaatnya. Yang pertama, kalau kita bersahabat, kita harus saling menolong. Ketika bermusuhan, kita harus saling memaafkan. Nah, itu salah satu contoh yang bisa kita aplikasikan dalam kehidupan sehari-hari. Nah, dari cerita pun kita bisa mengambil manfaat budi pekerti atau akhlak atau karakter. Coba, siapa yang bisa? Karakter yang diharapkan dari kita ketika kita belajar mengidentifikasi unsur cerita. Ada yang tahu? Satu, tekun. Karakter yang diinginkan. Apa maksudnya tekun di sini? Ketika kita membaca sebuah cerita pendek atau kita mendengarkan cerita pendek yang dibacakan oleh ustazah atau ustaz, kita harus menyimak dengan sungguh-sungguh dengan telinga kita, dengan mata kita, dan dengan pikiran kita. Tidak mungkin kan kita mendengarkan sebuah cerita pendek yang dibacakan oleh ustaz atau ustazah, pikiran kita kan mana-mana. Nah, dengan tekun ini kita benar-benar menyimak. Dengan sungguh-sungguh itu, lalu kita bisa mengidentifikasi. Nah, kan? Ya, sekarang tokoh, kita masuk ke tokoh. Tokoh ini ada yang baik, ada yang ada tokoh utama, ada tokoh pembantu. Nah, kalau di dalam sinetron itu biasanya namanya tokoh protagonis. Nah, tokoh protagonis ini tokoh yang baik versus atau antagonis. Nah, dalam cerita pendek yang akan saja bacakan ini, tokoh antagonis itu tidak ada. Yang ada hanya tokoh utama dan tokoh pembantu. Latar waktu, coba Fadil sebutkan latar waktu, contohnya seperti apa aja? Ya, siang hari atau malam hari atau pagi hari. Dina, latar tempat? Di taman, ya? Di rumah? Ya, bagus. Amanat. Jadi apa arti amanat? Masih ingat? Pesan. Nah, pesan yang terkandung dalam sebuah cerita. Ada misi khusus yang ingin disampaikan oleh si pencerita kepada kita si pembaca. Ada yang perlu ditanyakan dari 4 unsur cerita yang saya jelaskan ini? Paham semua? Paham. Insya Allah mudah-mudahan. Nah, sekarang kita akan bentuk kelompok. Ini kelompok 1, kelompok Alam, kelompok 2, kelompok Sudais, kelompok 3, kelompok Asia, kelompok 4, kelompok Hina. Saya akan membaca sebuah cerita pendek
ini saja ambil dari buku cerita Islami Anak terbitan Darmija. Felicia, ajarin aku soal matematika nomor 2 dong, ujar Dinda kepada Felicia. Aku yang baru saja masuk ke dalam kelas mengernyitkan dahiku. Sekarang, Felicia si anak baru di kelas itu menjadi pusat perhatian. Dia memang tidak hanya cantik, tapi juga pintar. Dan kini sahabatku Dinda ikut-ikutan akrab dengan Felicia. Biasanya kamu minta aku yang mengerjakan, Din. Aku menegur Dinda. Dinda menoleh kepadaku. Heran, aku pikir kamu belum datang, ujar Dinda. Aku tersenyum. Aku tidak boleh menunjukkan sikap kalau aku tidak suka kepada Felicia. Tidak apa-apa kok. Kalau kamu minta diajari oleh Felicia, kataku mencoba bersikap santai. Oke Ran, kalau begitu aku ke Felicia dulu ya, ujar Dinda. Aku menggeram dengan kesal. Felicia lagi. Jangan-jangan Felicia akan merebut gelar juara 1 di kelas ini dari tanganku. Sudah 1 bulan sejak kedatangan Felicia di kelasku, semangat belajarku jadi menurun. Aku kesal kalau teman-teman selalu memuji kepandaian Felicia. Bahkan guru-guru tampak kagum kepada Felicia. Rani, kenapa ulangan harian matematikamu sekarang tidak sebagus dulu lagi? Tanya Ibu Dini, wali kelasku kepadaku siang ini. Aku menundukkan kepala. Bingung harus menjawab apa. Masa aku harus bilang kalau aku malas belajar sekarang? Saya sedang tidak enak badan, Bu, kataku akhirnya. Ya sudah Ran, kamu istirahat saja ya kalau sedang sakit, ujar Ibu Dini. Aku mengangguk malas, lalu kembali duduk di bangkuku. Saat aku sedang tertegun, Felicia mendekati aku. Tentu saja aku kaget, tapi aku ingin tahu apa yang diinginkannya dariku. Hai Ran, kata Winda, kamu bintang kelas ya? Tanya Felicia. Aku mengangguk pelan, walau aku terperanjat juga dengan pernyataannya. Aku menatap Felicia dan menunggu apa lagi yang ingin diucapkannya kepadaku. Wah, kalau begitu, boleh dong kalau aku belajar bersama kamu, Ran, tanya Felicia antusias. Loh, Felicia, kata teman-teman, kamu itu pandai. Felicia tampak tertawa mendengar komentarku. Dia lalu duduk di depanku dan berkata, aku senang sekali belajar bersama. Kamu tidak suka ya belajar bersama aku? Aku hanya diam, bingung mau menjawab apa. Kamu tahu nggak, Ran? Dulu aku tidak terlalu pintar. Jangankan juara kelas, masuk 10 besar pun tidak. Tapi aku tidak putus asa. Aku belajar dan terus belajar. Semakin pandai temanku, aku semakin terpacu untuk belajar dan sepintar dia. Felicia menjelaskan. Aku terkesiap mendengar kata-kata Felicia. Betapa berbedanya aku dengan dia. Aku teringat semangat belajarku yang menurun dan aku menjadi kurang percaya diri. Felicia benar. Seharusnya aku lebih terpacu dan semangat belajar kalau ada teman yang juga pandai. Kamu mau kan Ran belajar bersama aku? Tanya Felicia lagi. Ya, aku mau, kataku mantap. Kali ini aku ingin punya semangat belajar seperti Felicia. Nah, itu tadi cerita pendek yang telah saya bacakan. Sekarang kita akan berusaha mengidentifikasi unsur-unsur cerita dari cerita yang dibacakan tadi. Jadi harus kalian identifikasi. Yang pertama ingat, 1 tema, 2 Tokoh. 3 Latar. Nah, latar tadi nanti kalian mencari latar waktu, latar tempat. Yang keempat Amanat. amanat. Oke. Nah, sekarang kita akan mengerjakan secara kelompok. Petunjuknya seperti ini. 1 orang perwakilan dari tiap kelompok akan keluar mengambil jawaban. Nah, jadi
jawaban di luar kertas, kalian segera bawa pulpen dan isi. Nah, ini dia kerja kelompoknya. Dari apa yang kalian ambil tadi, kalian isi dulu. Oh, saya mengambil ini termasuk tokoh. Langsung isi sesuai dengan isi dari kertas ini. Jadi kalau sudah Fadil masuk kembali setelah mengambil kertas dan kenal tidak seperti estafet. Paham? Paham. Oke. Nah, ini saja bagi kertasnya. Berarti untuk kelompok 1 dimulai dari siapa? Zaki atau Fadil? Fadil. Berarti nanti kalau Fadil sudah masuk diteruskanlah. Ini berarti dari mulai mana kelompok 2? Yayat. Oke. Kelompok 3 dimulai dari Opi. Kelompok 4 dimulai dari Kiti. Nah, sekarang dalam hitungan ketiga, satu orang dari tiap kelompok silakan mengambil kertas jawaban di luar. Lalu bawa ke tempat duduknya dan segera isi. Oh, saya dapat kertas jawaban ini. Oh, berarti ini termasuk nomor 1 misalkan. Ini jawabannya ada nomor 1. Nah, misalkan seperti itu. Terus aja hitung. Mulai dari 1, 2, 3, mulai. Ya, segera. Lanjutkan. Ya, Dayat, segera isi. Ya, ayo, salam silakan. Nah, duduk dulu, Pak. Ayo, segera isi. Masing-masing. Sudah beresnya? Habis? Pak, ya silakan diisi. Ustazah minta 5 menit diisi. Sudah, Bos. Lihat tulis. Yang mana masuk bagian tokoh? Coba dipikir kerja kelompok. Yang mana masuk latar? 5 menit waktunya. Ayo. Satu orang mengisi apa tadi kertasnya? Nah, isi. Ya, udah semua. Oke. Oke. Coba dulu. Ya, sudah. Sudah semua? Sudah. Finish? Selesai? Ada lagi? Oke, untuk mempersingkat waktu, siapa kelompoknya sudah siap? Siap. Ya, dalam kelompok 3. Bacakan. Opi tadi mengambil kertas apa, Pi? Winda termasuk apa? Tokoh, ya. Asia? Rani termasuk? Sekolah termasuk? Latar tempat. Oke, benar. Kelompok 3. Semarang. Ya, Dinda termasuk tokoh. Ibu Rini termasuk tokoh. Ya, jadi dalam cerita seperti Felicia ini ada beberapa tokoh. Kelompok 1 dan 2 sudah? Belum. Belum. Coba, Rida mengambil kertas apa? Siang hari hidup kukun dan Siang hari termasuk apa? latar waktu. Ya, benar. Fadil? Mengambil apa tadi? Yang mana? Hah? Tidak? Oh, hidup rukun.
Hidup rukun termasuk Amanat. amanat. Nah ini Amanat. apa ini? Termasuk apa tadi? Di situ jawabannya. Amanat. Amanat. Hidup rukun termasuk amanat juga. Lalu temanya apa? Temanya seperti Pelisa. Nah, itu judul. Nah, coba dengarkan semuanya. Nah, ada dua jawaban. Hidup rukun. Nah, hidup rukun ini bukan amanat, tapi adalah tema pokok pikiran. Nah, sedangkan amanat pesan itu selalu bersemangat dalam belajar. Nah, sekarang kelompok 2 sudah Lutfa mengambil ya tokoh Felicia juga tokoh percaya diri. Oke. Nah, sebenarnya ini juga termasuk dengan amanat supaya kita percaya diri pada kemampuan diri kita sendiri. Nah, dari hasil kerja kelompok kita tadi, kelompok 1 ada yang tertukar, ya kan? Harusnya tema dibilang amanat, berarti ada 2 yang salah. Sedang kelompok 2 benar semua. Tepuk tangan untuk kelompok 2. Nanti dan waktu akan diperbaiki lagi ya kelompok 1. Kelompok 3 benar semua. Kita tepuk tangan lagi. Sedangkan kelompok 4 benar? Benar semua. Ya. Nah, sekarang Ustazah anggap kalian telah memahami unsur cerita yang 4 poin ini. Nah, dari sini kita bisa mengambil kesimpulan bahwa untuk mengidentifikasi unsur cerita, kita harus yang pertama apa? Kesimpulan bisa kita ambil. Ada yang tahu? Yang pertama kesimpulannya adalah kita harus menyimak cerita dengan sungguh-sungguh. Nah, kalau kita tidak menyimak dengan sungguh-sungguh, kita pasti tidak akan bisa mengidentifikasi unsur cerita. Itu yang pertama kesimpulannya. Yang kedua, unsur cerita itu terdiri dari 4 apa? 4 unsur utama. Nanti pelajaran-pelajaran selanjutnya nanti kita akan berbicara tentang alur dan sebagainya. Nah, untuk kesempatan kali ini kita cuma belajar 4: tema, tokoh, latar, dan amanat. Nah, latar tadi memang terbagi bagi 2, waktu dan tempat. Nah, dari sini kita bisa belajar banyak bahwa ketika kita berusaha untuk menyimak, yaitu menyimak cerita, menyimak musik, menyimak teka-teki atau ceramah agama sekalipun, kita pasti akan mendapatkan sesuatu yang bisa kita gunakan atau manfaatkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Seperti cerita tadi, seperti Felicia judulnya. Dari cerita tersebut kita bisa mengambil atau merefleksikan bahwa dengan belajar sungguh-sungguh kita bisa mempertahankan prestasi kita. Yang kedua, ketika kita percaya diri pada kemampuan diri kita, kita tidak akan mudah menyerah. Walaupun ada teman baru, kawan baru, atau kita bertemu dengan kawan di luar sekolah yang lain, kita tetap pede. Saya bangga menjadi anak SD ya. Untuk mengakhiri pelajaran hari ini, mari kita rayakan dengan mengucapkan alhamdulillah dan bertepuk tangan bersama.